Mieszkańcy i przedsiębiorcy mający swoje domy i interesy przy ulicy Sądowej są zaskoczeni zmianą organizacji ruchu. Kilka tygodni temu zamieniono tam miejscami znaki zakazu postoju. Wcześniej parkować można było po prawej stronie, patrząc od strony sklepu Górnik. Dotychczas było tak, że rzeczywiście ta ulica Sądowa jakaś nieszczęśliwa jest, bo ciągle się zdarzają jakieś przewroty tutaj, jeśli chodzi o organizację ruchu. No był okres czasu, że obydwie strony ulicy Sądowej były zablokowane przez niemożliwość zatrzymywania się i postoju. Z uwagi, jak nam tłumaczono, na organizację ruchu związaną z przebudową rynku. Po jakimś czasie, jak skończyła się przebudowa rynku, otwarto rynek, przywrócono znak po prawej stronie w kierunku od Stajowskiego, właściwie od Żółkiewskiego do Białej i powodowało to, że ludzie mogli podjechać po restauracji, stawać, okoliczne banki stawały, tutaj parkowały samochody, a autobusom to nie kolidowało. Teraz parkowanie możliwe jest po lewej stronie, czyli pod oknami domów i przed przedsiębiorstwami. Mieszkańcy mają za złe urzędnikom, że ci nie poinformowali ich o planowanej zmianie oraz o uzasadnieniu przeniesienia znaku. Chcielibyśmy się dowiedzieć, na jakiej zasadzie to wszystko działa, bo plany, do których dotarliśmy po jakimś tam okresie czasu, zakładały, że prawa strona ulicy Sądowej z kierunku od Żółkiewskiego do Białej będzie możliwością zatrzymywania się i postoju, prawda? Co jest logiczne, bo autobusy i tak zjeżdżają na lewy pas drogi z uwagi na to, że muszą się złożyć do ulicy Białej. Andrzej Buchacz, kierownik referatu przygotowania i realizacji inwestycji, w rozmowie z nami wytłumaczył, że plan wprowadzenia takiej zmiany był już od dawna i jest związany z budową nowego rynku. Zmiana została wprowadzona tylko i wyłącznie dlatego, aby umożliwić przemieszczanie się tą drogą autobusom miejskim. Urzędnicy argumentują, że gdy znak zakazu postoju był umieszczony po lewej stronie, autobusy miały problem z przejazdem. Propozycja zmian została zaakceptowana przez Miejski Zarząd Dróg i Mostów.